Hoy sí se vino, miren cómo está lloviendo de fuerte aquí en El Salvador, y está cayendo un gran cachampón de agua aquí en El Salvador y estamos aquí cubriéndolo. Miren cómo es el viento todo. Miren, fuela, miren. Bueno, miren, fuera. Miren cómo es el calor, fuera, miren. Miren. Está con todo la escuela, miren. El huracán vino aquí, señores. Estamos aquí cubriéndolos del agua. Es increíble, miren,